Un poème de Marceline Desbordes de Valmore. Dieu pleure avec les innocents. Il fallait la laisser, solitaire et pieuse, s'abreuver de prières et d'indigentes fleurs. Si peu lui semblait tout, misère harmonieuse, sédentaire à l'église et bornée à ses pleurs. Il fallait la laisser, au long travail penché, du rideau d'un vieux mur bornant son horizon. Le ciel la regardait sous ses cheveux penchés, et quelques doux cantiques apaisaient sa raison. Ce qu'elle avait perdu, qui pouvait le lui rendre? Aux enfants orphelins, on ne rend pas les morts. Mais seule, jour par jour, elle venait d'apprendre qu'un goût divin se mêle aux douleurs sans remords. Il fallait lui laisser, Dieu pleurant avec elle. N'en doutez pas, Dieu pleure avec les innocents. Et vous l'avez volé à cette amie fidèle. Et vous avez versé la terre sur ses sens. Vous avez dévasté la belle âme ingénue. Elle sait aujourd'hui la chute de l'orgueil. Dieu vous demandera ce qu'elle est devenue. Pour un ange tombé, tout le ciel est en deuil. Ah! Pour l'avoir tué, en mourrez-vous moins vite? Le tombeau qui prend tout, vous fait-il moins d'effroi? Il prend tout, comme une ombre affligée ou maudite. Vous quitterez la terre, en fussiez-vous le roi. Cherchez, elle est peut-être un peu vivante encore. Épousez dans la mort son amer abandon. Sanctifiez à deux votre nom qu'elle adore, et montez l'un par l'autre au céleste pardon.